wawazifumu ndifuna ndingothira ndimanga zokhuzana ndi nkhani ya mtsikana uyu. Mtsikana ameneyu wakalamba ali ndi zaka 31 ndipo iyeyu akuti anapangidwa chipongwe ndi mfolena ndi amene anamupanga zimenezi, ndi amene anampangisa kuti azikalamba ali mwana. Choti mudziwe ndichi, palibe zamatsenga zimene zingampangise munthu kuti azikalamba ali wang'ono, palibe mu history, mulibe, sinnazimveko, sinnazioneko, ukuku ndikoyamba. Ndiye ndofuna ndikuwuzeni chilungamo, ichichi si chipongwe, awawa ndi matenda, koma iyeyu akuganiza ngati ndi chipongwe chifukwa chakuti wakhumudwisa anthu ochuluka. Mfolenayo anamkhumudwisa ndi akuona ngati folena uja akumupanga chipongwe. Awawa ndi matenda, ndipo matenda amenewa amatchedwa progeria. Matenda amenewa alipo pa dziko lapansi ndipo anthu ambirimbiri akudwala matenda amenewa, koma ndi matenda osowa. Koma ku Pretoria kuli munthu mmodzi, mtsikana mmodzi amene amatchedwa Benry. Mtsikana ameneyu amadwala matenda amenewa, ndipo mtsikana ameneyu amakhala ku Pretoria Waterproof, ndi kumene amakhala, house number 50, ndi kumene amakhala. Matenda amenewa ali nawo. Ndi mtsikana uyuyuyu chifukwa chakuti sakudziwa chimene akudwala, nkana akunena kuti ndikapanga chibwezi ndi mfolena, zotsatira zake mfolena uja chibwezi chathu chinatha nde zinambotuluka izizi mwakuti. Akungokamba zimenezo chifukwa choti sakudziwa chimene akudwala. Akuluakulu, khalani odzichepetsa, lekani kupanga chipongwe anthu, chifukwa chakuti zipongwe zina zake zimene mmapanga anthu, Mulungu amapasani chilango pa dziko lapansi pompano. Ena amapasa kumwamba, ena amapasa pa dziko lapansi pompano. Nkani ndimakamba nthawi zonse kuti anthu ena ake akuvutika chifukwa choti anapanga chipongwe anthu. Akuluakulu, khalani odzichepetsa, osamapanga chipongwe anthu, osamabera anthu, osamadya zinthu za anthu. Anthu ena ake akulira chifukwa choti inuyo mukuadyera. Anthu ena ake agona ndi njala chifukwa choti inuyo mukuadyera. Lekani zimenezo, khalani ovomereza chimene muli, yesesani kusaka ndalama mu njira ya chilungamo.